Ajawui Bible kapā hili rāngarummida khalei nathum saikorali Varewui sokhami ngasāranu. Ajawui Bible text na Matthew chapter 12, verses 43 eina haophoklaga 45 eina tangda pāngarumsa. Makathar manglā makathara china mi akhawui eina shokhailaga ngalei kathengli awui ngasām khavai phāvai, kha pamkhavai akhala masamphangthuwa. Chieina ana, ina pamkasā shim chili latungra da hānga. Ana latkhaung tharan shim chili khipākha maleisāmana, kala phurmathā kharik hailaga mathāsek eina leisai. Chi theilaga ali zakshikhamei manglā makathar shini ahokhuida athum shim chili ungpama. Chieina mipā chiwui mirin kharepāli khanaowa hina zakshimeikhar haowa. Makaphā mithot hilila chithāda shokra. Nganākhui kahai nathum saikorali Varewui sokhami ngasāranu, kala khamahaiya zimiksho chila ngasāranu, ningshilāk haira.